Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke mas bro, kita hari ini mau bergerak mancing. Ini lagi suasana puasa mas bro. Habis sholat subuh tadi kita mau berangkat. Kita mancing berdua mas bro ya. Semoga dapat hasil yang terbaik mas bro. Oke mas bro, saksikan video selanjutnya. Oke mas bro, kita sudah sampai di spotnya mas bro ya. Mantap juga ini nampak spotnya mas bro. Oke, masih bersama Bang Arif. Kita berdua sama ada uaknya Bang Arif mas bro yang menunjukkan spot kemarin. Semoga kita dapat hasil yang mantap mas bro ya. Oke, lanjut. Strike wah ini mas bro. Mas bro, mantap mas bro. Mancing mana mas bro? Serbu banget. Strike aja wah ini mas bro. Aduh, rezeki mantap. Waduh, apa tuh pak? Ih, gila nih pak. 19 mas bro. Hampir saja. Putus Bang Rip. Mana mancing buatnya? Mana mancing? Mas bro, mantap. Oh. Lumayan. Ikan terubuk padi mas bro. Tap. Oke. Ay, putus Bang Rip. Satu lagi. Mari pakai joran itu aja yang nomor 40. Satu lagi. Strike mas bro. Ya Allah. Enggak ya. Coba lagi. Lanjut. Strike mas bro.
Strike. Waduh Bang Rep. Lepas kampret. Aduh. Mocel Mas Bro. Allah Akbar. Bro, udah cuma segini aja. Mana tahu bisa dapat lagi. Mudah-mudahan bro ya. Tukang tanggok kita handal kali ini Mas. Bis. Strike Mas Bro. Wes. Strike. Oke. Oke Mas Bro. Wih, gabus Mas Bro. Mantap. Strike Mas Bro. Strike. Aduh, ngocel. Strike Mas Bro. Bos. Aduh kena. Apa? Oke Mas Bro. Air. Bayan, sini. Sinilah. Rubo. Mantap. Strike. Oh lala baby. Aduh. Ini benangnya besar Bang Rep. Aduh. Jos gandos. Ayo. Aduh. Mas Bro, mantap kan? Mantap Mas Bro. Mas Bro, mantap. Jos gandos. Mantap. Oke. Nyantai kali di sini ya. Up. Ya, up. Aduh. Alah. Nyerah. Aduh ya Allah. Ikan tamban. Ya. Lumayan lah Mas Bro. Size yang lumayan. Tengok sini ya. Iya. Mantap. Up. Sip. Yes. Oke Mas Bro, cukup sekian video dari kami Mas Bro. Harinya pun panas sekali Mas Bro, kami nggak tahan Mas Bro. Jadi kami balik pulang aja Mas Bro, karena udah hampir 1 hari Mas Bro kami di sini. Tapi mengasihkan juga Mas Bro. Ini lumayan strike banyak Mas Bro. Ini hasil kami Mas Bro ya. Ini dia Mas Bro. Ini yang paling besar Mas Bro ya. Dari si target ikan nila Mas Bro, cuman dapatnya cuman terubuk padi Mas Bro. Cukup mantap Mas Bro hari ini Mas Bro. Oke. Sekian video dari kami Mas Bro. Jangan lupa Mas Bro ya, like, comment, and subscribe. Bye bye.